Palabra di Dios ta bisa den e buki di Salmo kapítulo 118 versíkulo 8, Ta mihó pa tuma refugio den Señor ku konfia den hende. Mi kier a invitá bo awor pa ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká awor i pa semper te den tur eternidat. Nos ta gradisí bo awe pa a manda bo Yu Hesus pa a bin muri pa nos pikánan. Danki pa e sakrifisio tan grandi ku Hesus a hasi pa nos. P'esei pa medio di e sanger ku bo Yu Hesus a drama pa nos na e krus di Kalvario, nos ta bini bo dilanti i nos ta supliká bo pa bo yuda nos den tur nos nesesidatnan. Tata, tin algun di nos ku tin petishonnan personal. Tin algun tin problemanan amoroso. Tin algun tin problemanan ku salú. Tin algun ta buskando trabou. Tin algun ta sufri di soledat. Tin algun ta buskando kas. Tin algun ku problemanan spiritual. Tin algun ku ta deseá di konosé Dios mas i mas. Tin algun ku problemanan finansiero hopi serio. Tin algun ku ta deprimí i ku no por drumi anochi. Tin algun ku ta deseá sabiduria pa nan por hasi nan lèsnan di skol bon. Tin algun ku ta sufri abusu den nan hogar. Tata, ta hopi ta e karganan ku nos ta benta riba bo awe, pero nos no por kaba di menshoná nan tur. Tata Santu, nos so no por karga tur nos karganan. Ta p'esei, mi Dios, yuda nos. Bo promesa ta bisa nos awe ku ta mihó pa tuma refugio den Señor ku konfia den hende. Señor Dios, nos ta buskando refugio serka bo ku henter nos kurason. Yuda nos i salba nos, o Señor. Nos a kansa di papia ku hende over di nos problemanan. Ningun hende no por yuda nos, Tata. Yega serka nos, mi Dios. Nos no ke sigui konfia hende mas. Pa medio di e sanger di bo Yu Hesus kontestá nos orashonnan. Nos a disidí i nos a skohe pa bin serka abo komo nos refugio. Konsiderá nos petishon. Di awe padilanti, en bes di bai serka hende, yuda nos pa nos por bini serka bo den orashon. Tata danki Señor ku abo si por yuda nos. Nos no ta kansa di papia ku bo nunka o nos Dios. Kontestá nos di akuerdo ku bo boluntat ta nos orashon den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat. Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.